l'artisane. XVIIe siècle. Elle est née au Croisic et se nomme Suzanne. Or et noble l'épouse, elle, simple artisane. Et seigneurs et bourgeois, tous les gens du pays, pour voir passer la noce, ont quitté leur logis. Les propos se croisaient. Et la raison, s'il l'aime, la raison dit d'aimer l'égal de soi-même. Dans ce monde, chacun doit chercher son bonheur. Il faut chercher surtout ce qui nous fait honneur. Et les langues ainsi, telles que des épées, entre elles s'escrimaient, diversement trempées. Mais les voix la foule, et l'aura de nos jours, et les mêmes pensées et les mêmes discours. Moi, je prise un cœur fier qu'un cœur faible apprivoise. Si le noble marin aima l'humble bourgeoise, c'est que dans sa boutique entrant vers un midi, devant elle il resta muet, pâle, étourdi. Oh, l'amour vrai, c'est la vive étincelle, tout d'un coup jaillissant du fer qui la recèle. À côté de sa mère occupée à filer, elle filait, tournant ses fuseaux sans parler. Si la porte s'ouvrait de l'étroite boutique, soudain la belle enfant d'aller vers la pratique, parcourant les rayons et sur ses jeunes bras, portant la lourde toile et les pièces de drap. Pour les pauvres de même attentifs et disposes, elle leur détaillait jusqu'à la moindre chose. Les épices aussi garnissaient la maison. Dès l'entrée, on sentait toute une exhalaison de poivre, de café près des blocs de résine. Le miel de l'Armorique et le thé de la Chine embaumaient. Au dehors, c'était sous les hauts vents des images de saints et des jouets d'enfants. Puis de la poterie, une pile d'écuelles. Les plafonds retombaient des lustres de chandelles. Avec leur poids de cuivre, enfin, sur le comptoir, les balances brillaient comme un double miroir. 1000 emplettes rendaient libre cette demeure. L'officier revint chaque jour, à toute heure, tant que la mère ouvrit les yeux et murmura, et que sous ses deux mains la jeune enfant pleura. Dans le petit jardin d'un manoir en ruine, le vieux baron taillait sa clôture d'épines. Quand le brave officier vint, le front découvert, ses yeux caves disaient ce qu'il avait souffert. Puis conta son histoire au chef de la famille. Mon fils, il n'est pas de vieux sang, cette fille. Jamais, elle m'aima, j'engageai mon honneur. Il suffit, je vous fais votre maître et seigneur. D'autres nous blâmeront, avant tout sa promesse. À mon banc, je prendrai ma place à votre messe. Voici comment chacun voulut la voir passer, jusqu'au pied de l'autel ardent à se presser. Le cœur plein de fierté, les yeux rayonnants d'aise, elle avait conservé sa coiffure nantaise. Une ample catiole aux dentelles de prix. Son amant, son époux, ainsi l'avait compris. Avec le vieux seigneur venait la vieille mère. La messe terminée, on vit, calme et sévère, la noce s'avançait vers l'antique manoir. Un splendide banquet devait la recevoir. On s'assit. Les valets, sur le bras leurs serviettes, emplissaient chaque verre, emplissaient chaque assiette. Noblesse et bourgeoisie avaient fait leur accord. Lorsqu'une lettre arrive, et le seigneur d'abord, lentement la parcourt, puis sur la table tombe. Ruiné, mon navire est pris. Creusez ma tombe.
Ce fut un long moment de silence et d'effroi, contre des mots si grands qu'elle bien trouvait en soi. Lorsqu'avec dignité se lève la marchande, devant vous je requiers une faveur bien grande. Contente de mon bien, et pour vous faire honneur, je ferme ma maison, je la rouvre, Seigneur. Je retourne au travail avec joie et vaillance. Grâce au ciel, j'ai toujours mes poids et ma balance. Monsieur, consentez-vous? Car c'est tout cordial, si je revins ici l'orgueil commercial. Oui, j'accepte, madame. Oui, j'accepte, ma mère, répliqua le marin. Puis de sa voix si fière, pour qui va sur les flots avec un duguay troin, dès qu'arrive l'anglais, le breton n'est pas loin. Vingt mois s'étaient passés. Un jour de chaleur grande, le vieux baron, assis entre les deux marchandes, caressait sur la porte un enfant aux yeux bleus, à la bouche orientée fraîche, aux blonds cheveux. Par instant, leur regard se tournait vers la côte. Tout à coup apparut au loin, sur la mer haute, un navire. Il marchait lestement. Le rubrique, bientôt à pleine voile, abordait au croisic. « C'est lui !» cria Suzanne. « Oh, c'est lui !» dit la mère. Et le petit enfant dans les bras du grand-père, les voilà haletant de courir vers le port, où le brun capitaine, élancé de son bord, les presse dans ses bras, les presse sur sa bouche. Son père le premier, sans respect qui le touche, puis sa chère Suzanne, et quand ce fut le fils, ignoré de ses yeux, quand de ses yeux ravis, il revit son image et celle de sa femme, des pleurs de joie inondèrent son âme. Le soir, riche tissu, bois de l'Inde à foison, barils d'or encombraient le manoir, la maison. Le ciel avait béni la vaillante entreprise, et l'Anglais au Breton avait rendu sa prise. Sur mer, il repartait ainsi chaque printemps, pour revenir au port plus riche tous les ans. Alors on le voyait au bras de sa Suzanne, qui n'avait pas quitté les habits d'artisane, s'en aller sous les bois, dans les chemins ombreux, et leur fils grandissant courait, jouait entre eux. À ce tableau paisible, à ces riantes choses, reprenez-vous, au cœur troublé, esprit morose. L'homme, en nos jours surtout, a trop de ses douleurs pour demander à l'art d'autres sujets de pleurs.